Elu24 on Eesti Laulu pressiüritusel, kus finalistid pandi ketside peale sodima. No, kas oli kahju ka siuke ilus valge kets täis sodida? Ei olnud. Mina ei tea, mina ei pidanud nendest maksma, nii et mina ei, selles mõttes, et see on ju väga hea loov tegevus selles mõttes. Ja ma arvan, et see annab nii palju juurde ühele ilusale valgele ketsile. No räägi, mis sa tegid, et esialgu tundub, et oleks nagu ämblikuvõrgu taoline asi, aga nagu ma saan aru, siis ei ole. Ja no see tuli kõige lõpus, mul tuli siuke idee, et ma midagi peaks siia juurde tegema, kuna asi kippus natuke igav olema. Aga ma ei tea, mul on siuke lihtne ja kevadine ja siuke kevadised värvid ja noortepärane ja mingi puu tuleb või ma ei tea, sarved või ma ei tea. Ma arvan, et selle tulevane omanik võib ise mõelda, mis see siis on siin, ma arvan. No väga lahe, soovitan silma peal hoida küll sellel. Räägi, Jüri, kui palju sa ise spordiga oma pingeid maandad, käid sa kuskil trennis ka või jooksmas? Mitte nii palju, kui ma peaks, ehk siis mitte üldse. Kahjuks. Et ma olen viimasel ajal kuidagi mõelnud selle peale eriti palju, et ma peaks minema kuhugi, kuna see füüsise kuidagi hoidmine on ikkagist väga oluline. Ja lauljal veel eriti, ma arvan. Aga ma luban, et ma lähen väga-väga varsti. Lähen trenni. No kui sul on mingisugune esinemisärevus või üldse mingisugune ärevus, kuidas sa üldse maandad oma pingeid? Üritan lihtsalt kuidagi üksi olla, mitte inimestega nii palju suhelda, et keskenduda ainult esinemisele ja kuidagi peas korda saada kõik. Et kuidagi üksi vegeteerida kuskil nurgas. See on nagu minu nipp. Kas sa oled üldse praegu nende pingeliste nädalate jooksul enne finaali jälginud ka, kuidas sul läheb igasugustel ennustusvõistlustel ja kuidas rahvas on hääletanud? Kas on tähtis üldse su jaoks praegu? Mina ei ole jälginud, aga hästi paljud sõbrad ja näiteks mu ema absoluutselt jällegi vaatab siukseid asju. Et selles mõttes ma olen nagu kursis, aga mina isiklikult ma ei ole nagu tõesti vaadanud. No aga kohtumiseni proovides ja hoiame sulle pöialt. Tänud, kohtume. Kohtume. Kohtume.